وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Sininna tomatoa malebbikeng engkae hadere. Sininna selekku ata malebbina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki simappoji tapigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala simata. Nasaba engkana maparento adisingeng napinrangengngi umuru malampe, enrengnge acenningeng ati, nagangkanna pada isi tungeng ri lalenna iya onrong kaminang mabbarakkae, siakkatta tambaiwi paddissengeng asellengetta, na pede makanja beteta makkiselleng, makkotoparo maladde'i purennu, de napamateki Puang Allah Ta'ala sangadinna engkapi okko yase'na asellengeng iye manessa-nessae. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Salawat masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi naseroi pammase nennia asalamakeng, Nabi iye nakkata-katai Puang Allah Ta'ala paturungngi ri lebo'na iya langi untuk tirongngi laleng iye kaminang malempue, iye nassabarie natusalama ri lalenna iye atuo-tuongeng cinampettae, lebbi-lebbipa pada engka manettoki salama ri lalenna atuo-tuongeng manennungetta, iye de'gaga cappa'na, iye de'gaga paggangkanna, iyanaritu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti. Sining silessureng malebbiku engkae hadere, nasaba pada engkani okko lalenna uleng Sabbang, iye, nulle tanggala 10 ni Sabbang makkokkoe, berarti 20 mani essona ko dicau'i natu pada engka maneng tamaiwi uleng Ramalang. Idi'na tau kaminang mompe, iyako idapi mopi Ramalang iye taungnge. Iye, nomor siddi. Nomor dua, jamaah sekalian, aja kamma Ramalang iye mangoloe, Ramalang paccappurenni ri lalenna iye atuo-tuongeng linota. Iye, de nirisseng. Aja kamma Ramalang paccappurenni, iye, degaga jaminang makkeda idapi mopa Ramalang pemeng. Iye pale ko Ramalang paccappurenni, pada loni me natu bertekad, tu berazam, makkeda Ramalakku iya mangoloe, iyanae Ramalang kaminang makanja ibanding sininna Ramalang-Ramalang mappura laloe. Iya. Kemudian nomor eppa, jamaah yang mulia, idi tau mateppe'e narekko engka siddi pakkasiwiang malebbi melo yangoloi, makanja pangattatta, makanja persiapatta, iye, mawatang nyawata, iye, matanre cita-citata untuk pasilennereng sibawa makanja. Iye. De napada ri saisanna tau munafi'e wettunna Nabitta. Iye, tau munafi'e narekko engka ammusureng sibawa Nabitta, degaga persiapanna. Iye, degaga irita cinna-cinnana melo lao. Makkotoparo ko pakkasiwiang laing, narekko Ramalangngi, iramperangngi Ramalang, mate buku-buku irita. Degaga persiapanna, degaga kesungguhanna, degaga uddaninna. Okko yasengnge siddi pakkasiwiang maraja pada-padanna Ramalang. Bare silaingengngi munafi'e, sining to mateppe malebbi engkae hadere. Salah siddi persiapatta iyanaritu irampe-rampeni alebbirenna iro ulengnge. Bare tuli muddaniki, pede muddaniki, pede masijaki melo siruntu iro ulengnge. Jamaah sekalian, engka werekkadana panritata dalam bahasa Indonesia, makkedai, Semakin tinggi pemuliaan kita kepada amal. Pede matanre bateta pakalebbi sidde amala. Setinggi itulah kebahagiaan kita dengan amal itu. Makkotoro tanrena kebahagiatta sibawa iyaro amalae. Semakin tinggi kebahagiaan kita dengan amal, itu mengantarkan kita kepada cinta amal yang lebih tinggi. Iya, pede bahagia ki isedding. Iya, pede manyameng isedding pappineddingnge. Jamai siddi jama-jamang pakkasiwiang, maka pede to matanre pappojitta koro amalae. Nasaba saisanna panritata, napattamai salah siddi sara itarimana amalae, iyanaritu nasaba engka pappojitta okkoro amala ipagau'e. Bukan hanya sekadar ikhlas dan mengikuti Rasul, tapi engka tambai nomor tellu makkeda, iyaro amala ipojie salah siddi sara'na matanrepi pappojitta, ipojipi. Icintaipi, pada-padanna sempajangnge, ipojipi sempajangnge. Ipojipi puasa, ipojipi baca Qurangnge, dan ibadah-ibadah yang lainnya. Kemudian, semakin tinggi cinta kita kepada amal, ya, pede matanre pappojitta okko sidde pakkasiwiang, semakin tinggi pula kebencian kita kepada dosa. Ya, nasaba de namelo ipammirua. Ya, engka dua cinta de nawedding ipammirua. Cinta dosa dan cinta amal soleh. Ya. Nigi-nigi poji amala soleh, otomatis nabenci dosa. Nigi-nigi poji dosa, otomatis nabenci amala soleh. Nabenci amala decengnge. Inaro dua cinta, dua pappoji, de nirulle pammirua. De nirulle pammirua. Semakin tinggi rasa ketergantungan kita kepada Allah, ya, semakin tinggi pula kebencian kita kepada dosa kalau kita mencintai satu amal. Semakin tinggi rasa ketergantungan kita kepada Allah, niscaya semakin rendah rasa ketergantungan kita kepada dunia dan semua manusia. Ya, jamaah sekalian, pede matanre ketergantungetta okko Puang Allah Ta'ala sibawa iyaro amala-amala madeceng napparentangi Puangnge, pede to makurang ketergantungetta okko padatta ripancaji. Iyanaro saba'na ipappuasaki. Bare ikurangiwi rasa ketergantungetta okko padatta ripancaji, iyanaritu anrewe sibawa inungetta. Bare makurangi ketergantungetta okkoro, napparentangi Puang Allah Ta'ala untuk mappuasa. Jamaah sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya uleng Ramalang melo yangoloi, maka ega alebbirenna. Maka ega kanja, maka ega kanja'na. Narampengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanja-kanja'na, yarega kelebihanna serta keutamaanna iyaro pakkasiwiang engkae meloi yangoloi kita semuanya tanpa kecuali. Iya, jamaah sekalian, di antaranya, iya, makkedai Nabitta, iya, dalam sebuah kisah, iya, naceritangi Nabitta siddi kisah. Iya, engka tellu tau massamang tama selleng. Iya, massamang tama selleng. Dua di antaranya mate okko ammusurengnge yolona Ramalang. Kemudian salah satu di antaranya pura mani Ramalang na mate. Ya. Aga akibatna? Ya, irite ko laleng tinro, makkeda, iye mate pura Ramalang, lebbi matanre onronna, lebbi makanja i onronna daripada iyaro nangnge duae matewe okko ammusurengnge yolona Ramalang. Iya, makkutana sahabat e. Makkeda, "E surona Allah Ta'ala, magina makanja onronna iyaro mate munrinna Ramalang ibanding sibawa iyaro mate yolona Ramalang?" Iyaro nangnge tellue tau. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye, dega missengngi. Makkeda iya nangnge mate paccappurengnge nadapi mopi siddi Ramalang. Iye, nadapi mopi siddi Ramalang, mappuasai, massempajangi, iye, melakukan ibadah-ibadah yang lain, nagangkanna matanre onronna, malebbi onronna, iye, ibanding sibawa nangnge iyaro duae sibawanna matewe yolona Ramalang, sekalipun mati di medan jihad. Iya, bedanya seperti langit dan bumi, jemaah sekalian. Jadi, alebbireng loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala narekko idapi mopi Ramalang. Idapi mopi Ramalang iya mangoloe. Nasaba melo mopi Puang Allah Ta'ala malengngi kesempatan makkasiwiang. Melo mopi Puang Allah Ta'ala malengngi peluang untuk tambaiwi amala solehata. Wedding jaji. Nissa Puang Allah Ta'ala makkeda, iya atakku narekko upamate yolona Ramalang, depa nagenna, depa nagenna bokonna. Inaro saba'na jamaah mulia, natambai mopi Puang Allah Ta'ala, napalamperi mopi Puang Allah Ta'ala sungetta, nagangkanna idapi mopi uleng Ramalang iya mangoloe ko diccaui. Apa yang terjadi narekko malam pertama lalenna uleng Ramalang? Buga mattaraweki, berarti baja Ramalang, mattaraweni wenni. Apa yang terjadi pada malam pertama bulan Ramadan? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana awwala lailatin min syahri Ramadan." Narekko tamani uleng Ramalang, pammulanna uleng Ramalang, hari pertama maghrib, maghribnya bulan Ramadan. Nasaba itu disallangi, ya ko magaribini, yanggani, ya lette, ya lette essoe. Ya, sudah berpindah. Ya. Apa yang terjadi kalau sudah mulai masuk Ramadan? Begitu detik-detik masuk Ramadan, ya, sekedar azan, azan maghrib, tame Ramalang, makkedai Nabitta, "Suffidatis syayatin." Isio manenni, irante manenni, ikalo manenni sininna setang-setang iya tuli mappakalonto-lonto selama ini. Wa maradatul jin, anrenge makkotoparo sininna jing-jing iya mabettae, pura manenni isio. Jadi jamaah sekalian, napodangngi Nabitta. Makkeda, sininna tau mateppe'e, perlu irisseng, perlu ipahang, makkeda iyaro balitta, iyaro musutta, iyaro setangnge pura maneng ikalo, pura maneng isio. Setang iya tuli nassabarie, natu makuttu mangaji, natu makuttu makkasiwiang, natu makuttu massempajang, pura maneng isio iyaro. Bettuanna kesempatan, kesempatan untuk pegei decetta. Iya ku wettunnami isio setangnge, na depa niattongeng-tongengngi makkasiwiangnge, berarti uppannapi natu melo mattongeng-tongeng. Iya, uppannapi natu melo mattongeng-tongeng. Iya, nasioroni Puang Allah Ta'ala balitta, de nagaga balitta. De nagaga musutta, de nagaga ero tili pakalonto-lontoki. Iya, makkabua agaga masalah. Tassio manenni. Tada ero bawang. Tassioi balitta, isakki setangnge, nagangkanna magalaki makkasiwiang. Engka mopa keutamaanna lebih dari itu, iyanaritu, "Wa ghulliqat abwabun niran, falam yuftah minha babun." Iya, itutu manenni, ilaca manenni sininna babang-babanna neraka. Degaga tabbukka siddimu. Iya, tattutu maneng. Tattutu rapa maneng. Iya, tania iyaro bawang. Wa futihat abwabul jannah. Leiyukka manengngi sininna babanna suruga. Iya, degaga itutu. Falam yughlaq minha babun. Iya, degaga babanna suruga itutu. Iya, tabbukka maneng. Tabbukka maneng maka long, maka sagena. Iya. Tanero bawa jamaah yang mulia, wa yunadi munadin, engka tau. Iya, engka tau aga sanna memanggil, mangobbi, makkada, "Ya baghiyal khair aqbil." Eh, sininna tau meloe makkabua deceng, lono ne. Pada loni me. Ya baghiyal khairi aqbil. Wahai orang-orang yang ingin kebaikan, mari ke sini. Wa ya baghiyasy syarr, eh, sininna tau madosa-dosa, aqsir, pajaini. Pajaini dosae. Aja mupappaja uleng Ramalang sibawa uleng-uleng laingnge. Robe alemu, pakanjaki alemu, pakessingi alemu ri lalenna iye ulengnge, nasaba tania uleng biasa iye. De napada uleng-uleng laingnge. Ya baghiyasy syarri aqsir. Sininna tau madosae, pajaini madosae. Tanero bawa sining to mateppe malebbi engkae hadere, walillahi utaqa'u minan nar, wa dzalika kulla lailatin. Ri lalenna Ramalang, ri lalenna wenninna Ramalang, engka tau pura ica, pura leipastikan salama pole neraka. Dini sekali niga ri pallawatta. Wa dzalika kulla lailatin. Iya makkuaero tungka-tungka wenni. Tungka-tungka wenni engka bonusna Puang Allah Ta'ala atanna pura ibebaskan pole ri api paccallanna matu esso ri munri. Dini ri pallawatta. Setiap malam, yang jelas setiap malam ada. Tungka-tungka wenni. Dini ri sekadar jamaah naga Masjid Al-Falah, jamaah naga Masjid Rijak Baking, ternyata ko ki Rijak Baking. Dini ri jamaah yang mulia. Iya garo tettongnge massempajang munrinna imangnge, yarega munrinna saf kedua, dini ri niga ri pallawangetta. Jamaah sekalian, bennengnge irissengngi, loki ucapkangngi ucapan selamat dan bahagia. Loki ucapkangngi ucapan selamat dan bahagia. Menre lagi te pangkatna mancaji gubernur, mancaji bupati, loki ucapkangngi selamat, selamat bahagia dan sukses. Apalagi bennengnge irissengngi makkeda yanu selamat pole neraka. Jamaah sekalian, hanya kita tidak tahu semua itu, dan yang hanya tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, isakki setangnge. Yako isakkini setangnge, leitutuni babanna neraka, itingka'ni babanna suruga. Kemudian tungka-tungka wenni engka tau ipastika salama pole neraka. Alasan agapi kira-kira natu makuttu makkasiwiang? Agapi kira-kira alasatta na de natu melo mattonga-tonga mattarawe? Engka masigi pura onri maccarama, sarenna wenni jemaah sekalian. Sebab orang pe makkada makanja tu tarawih narekko malampe. Tappa tettong mani makkada, "Ustaz, aga na gunana ero tau de nulle mattarawe? Mapeddi uttuna, de nanulle tojoe, de nanulle manue. Tenre-tenreni. Namo siddimi ayat nabaca imangnge, pangukkuna siladde toni." Makkadaka iya, idi ukurappang, engka siddi jama'ku ri Jappasa, niga sana ero tomatoatta iko massempajang tenre-tenre. Okko Masjid Al-Ikhlas. Pullassa. Bolengngi contoh Pullassa, sebab manu-manu mopa ita ero makkutane. Kadang ke jamaahku okko ri Jappasa, Al-Ikhlas, ye. Matoni, tenre-tenre, tenre-tenre ko massempajang, makkatenni mani tekkeng siddi geso. Ye, mattarawe siddi geso munrinna imangnge. 80 umuru'na. Idi siaga umurutta, kre, depa nagenna 60-na. Manu-manu mopi idi. Ye. Jadi jamaah sekalian, maderri itu ialah perumpamaan. Ye. Jamaah sekalian, biasa okko Mekah, ye, tette 2 esso, liwe pellana, 50 derajat, liwe pellana, engka tau matoa doro-doro, mattawape, mattekkeng. Mattekkeng, mattawape, liwe pellana, jamaah sekalian, Aga napau ero tomatoae, makkeda, "E Puang, bennengnge weddingngi tapancajiang maneng Ramalang sininna ulengnge." Iya, bennengnge weddingngi Puang tapancajiang maneng kasi sininna ulengnge Ramalang. Nasaba urasakang kanja'na Ramalang makkukkoe. Jadi jamaah sekalian, iya, iya patu namakanja puasae, iya ko irasakang liwasengngi. Tanikmati ro liwasengngi. Iya pa namakanja puasae, narekko inikmati ro dekkae. Jadi, engka tau mappuasa, de narasakang madekkae, de narasakang maliwasengngi, nasaba pura subuh matinro. Matinro ko pura subuh, iya, bappi matu tekko loro nappa talinga, sapajang loro. Pura massapajang loro, matinro si pemeng. Lettu assara. Iya, assara, moto bawang sapajang assara, matinro si pemeng. Pura assara, matinro lettu magaribi, lettu battauwe. Bang magaribi mani te noto. Iya, iya to makko jamaah sekalian, pada ko de nappuasa. Sebab dia seakan-akan berada di alam lain. Iya, de narasakang liwasenna pappuasae, de narasakang dekkana pappuasae, de narasakang tekkona pappuasae. Padahal jemaah sekalian, sininna iyaro, iya, yang kita rasakan di Ramadan, iya, itu adalah pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, maderri engka makkutana, iya, makkeda, "Magi pale namakka mopa ega tau masala ko Ramalang, Ustaz? Masa isio setang? Iya, masa isakki setang? Magi namega mopa sandala lennye ko manu?" Najawa iya Imam Qurtubi makkeda, iyaro setang isakki, setannami pappuasa iye makanjai puasana. Dena sininna setangnge, dena sininna setanna te isakki. Iyaro setanna tau majae, tette iya passang. Setannami tau makanjai memang isakki, bare tedi makanjai pakkasiwianna. Nomoro siddi jawabanna Al-Imam Al-Qurtubi. Nomoro dua, makkeda iyatu perbuatan majae tidak selamanya dari setan. Engka tau makko mettomiro tabiatna. Makko mettomiro dasarna, ina majai ha. Namo degaga setan lao pakalonto-lonto, tette to maja. Jadi, makkoro modelena jamaah mulia. Ya, kemudian, jamaah sekalian, pada irasaka tu idi. Ya, makkeda iko tami Ramalang, ya, maka sedding nyameng pakkasiwiangngi. Ya, pakkasiwiangngi marejjingngi pagau saliwenna Ramalang, abengnga tami Ramalang, maka sedding kanjai pagau pada-padana seppajang tarawewe. Mega ripallawangetta, yako tania Ramalang, degaga seppajang penninna ceddemu, degaga seppajang tarawena. Abengnga tame Ramalang, masya Allah, siddi geso seppajang tarawena. Siddi geso wenni-wenni. Seppajang tarawe, engka seppajang penninna. Itu membuktikan, itu sebagai tanda makkeda engka tong kekuatan baru narekko tame Ramalang. Iya. Selanjutnya, sini teman-teman lebih ke hadirin. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama lailatal qadri." Nigi-nigi tettongengi Lailatul Qadri. Iya, makkasiwiang, iya, mattarawe, massempajang, massikkiri. Imanan, nasaba teppe. Iya. Wahtisaban, nasaba paddennuangeng, harapan untuk mendapatkan pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, yaddampengi manengngi dosa-dosana mappura laloe. Wa man shoma Ramadana imanan wahtisaban, nigi-nigi mappuasa Ramalang, nasaba teppe, engka teppe. Yang membedakan pahalata pada-padaki mappuasa, yang membedakan itu tingkat keimanan. Pede matanre teppe'e, pede matanre harapangnge paddennuangnge, okko ri sesena Puang Allah Ta'ala, pede matanre angke'na puasata. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Orang yang berpuasa pada bulan Ramadan yang disertai dengan iman dan amal soleh seperti yang tadi kita sebutkan. Jamaah sekalian, iyanaro nangnge dua tellu Keutamaanna Ramalang. Kemudian selanjutnya, iya Ramalang mangoloe melo ipagau, iya alebbirenna iyanaritu appalanna pappuasae. Iya, pappuasae mateppe'e nangnge, iya matanre harapanna untuk lolongeng appalang mega. Iya, appalanna iyaro puasana, iya, de nalai pabbilang. Iya, de nalai pabbilang. Iyatu ko pakkasiwiang laingnge engka maneng pabbilanna. Makkeda sempajang berjamaah 27 derajat beratna. Iya, baca Qurangnge 10 appalanna. Iya, weddingngi maliccu-liccu mancaji 700. Tapi iya puasae degaga paddekenna. Makkeda siaga lolongeng. Wedding mega, wedding cedde, tergantung dengan imanan wahtisaban. Iman dan rasa harap. Iya. Jadi yang mulia, tapakanjaki puasata. Iya. Tapalebbiri puasata. Tapatanrewi angke'na puasata. Nasaba pakkasiwiang-pakkasiwiang laing. Nasaba iya puasata e, iya, degaga paddeke mulle rekeng, siaga angke'na. Iya, wedding jaji mega ladde, sikame rasa neneta riolo, wedding to jaji degaga angke'na, wedding to jaji ceddemi, tergantung dari imanan wahtisaban. Iya. Iyaro sabana tu magguru memang na. Iya, engka memang na persiapatta. Seperti yang tadi saya bilang, makkeda iya ramalatta iya taungnge, ko diccewi napelo Puang Allah Ta'ala lebih makanjai daripada sininna ramalatta makkurang laloe. Iya. Makkeda Pangulutta Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, lalenna hadis qudsi, "Kullu amali bani Adam lahu." Sininna ammala'na ibnu Adam, ana appona Adam untuk alena. Iya. Illa saum, sangadinna puasae. Iya. Fa innahu li, iyaro puasae untuk iya semata-mata, wa ana ujzi bihi, anrangi iya langsung tentukan siaga appalanna. Wassiyamu junnah. Iya. Iyaro puasae merupakan perisai. Iya, pallawa. Iya, pallapi. Fa idza kana yaumu saumi ahadikum fala yarfath wala yaskhab. Iya, narekko pada engka maneng to mappuasa, iya, aja mukapau-pau. Iya, aja nipau iyaro gaga masalae. Iya, aja natu mappangewang, aja natu macai. Bahkan, fa in sabahu ahadun au qatalahu falyakul inni shaimun. Iya, narekko engka tau pakaceceiki, iya, ipodangi makkeda mappuasaka. Iya. Walladzi nafsi Muhammadin biyadihi. Iya, demi, iya, massumpai Nabitta. Makkeda demi nyawana Muhammad engka ko limanna Puang Allah Ta'ala, la khalufu famis shaim atyabu indallahi min rihil misk. Bau sumpanna tau mappuasae lebbi mawangiwi okko ri sesena Puang Allah Ta'ala daripada minyak kasturie. Iya, jadi jamaah sekalian, yakko mappuasa itu majabona sumpangi, nasaba lobbangi wettangi. Iya, iyaro baue de napole sumpangi, tapi pole lalengi. Iya, pole lalengi wettatta, nasaba lobbangi, kosongi iyaro wettangi, nagangkanna mabbau. Ampa itu, saisana panritata, apatah lagi dalam mazhab Imam Tasyafi, iya, makkedai mazhab Imam Tasyafi, narekko purani loro, dena naweddingi massiwa. Dena naweddingi mabbunuru isi, aga saba'na yakkitaurengngi lennye iyaro baue. Iya, yakkitaurengngi, yoko lennye iyaro baue, nasabari, iya, den tulung appalang, iyanaritu bau kasturi di sisi Allah. Iya, engka pahangi makkoro. Jamaah sekalian, utamanya dalam mazhab Imam Tasyafi, makerro te massiwa, makerro te mabbunuru isi, narekko lesani matanna essoe. Makkeda ulama laingnge, de, tette'ki massiwa amumani lesa matanna essoe, nasaba iyaro baue pole laleng. Namo massiwaki, de to nalennye iyaro baue. Iya. Namo mabbunuru isiki, tette tongka iyaro baue. Nasaba makko memetti ro baunna. Iya. Jadi jamaah sekalian, iya ko engka aga-aga ijama, iya, namabbau bara'na karena ketaatan, matanre angke'na ero ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya, pada-padanna, iya, darana to mate syahid iya esso ri munri, maccolo-colo darana, iya, macella balona, maccolo-colo dara, macella balona, tapi baunna bau kasturi. Aga saba'na? Nasaba iya dara maccoloe karena ketaatan kepada Allah Ta'ala. Iya, makkutoro tau ihrangnge. Iya, tau ihrangnge, tau wukufu'e ko Mekka. Iya, awwa-awwang ulunna, iya, awwa-awwang pakaian ihramna, pada saat itu dia dibanggakan oleh Allah. Aga saba'na? Napogau maneng ero, nasaba perintah Puang Allah Ta'ala, jemaah sekalian. Iya. Walis shaimi farhatan, naseng Nabitta. Iyaro pappuasae engka dua onronna mario marennu. Iya, engka dua onronna maladde mario. Yafrahuhuma, nomor siddi, yafrahuhuma, iya, idza aftara fariha bi fitrihi. Nomor siddi onronna pappuasae mario marennu, iyanaritu wettunna buka. Iya. Magi na mario? Mario nasaba nulle pagau'i puasana siesso, mappammula ele lettu wenni. Iya, iyaro napurio. Iya, tania iyaro napurio nasaba engka manenni sininna rupa-rupanna anrewe. Iya, engka manenni rupanna inung-inungengnge, engka manenni rupanna beppae, engka manenni beppa-beppa iya de nengka nirita wettunna de na ramalang. Iya, tania iyaro nasabari untu mario. Engka napappuasa, liwe essona, nanre manenni sininna engka ko isi'na mejangnge, nagangkanna napoda bammani ana'na makkeda, "Pehe luwakkang." Alangnga appe, alangnga engkang luwang, nappaka musokkang, de naulle marigaga. Jadi jamaah sekalian, nomor siddi, onronna mario pappuasae narekko bukai. Nomor dua, onronna mario ladde pappuasae narekko nitani appalanna puasana matu esso ri munri. Jadi, de'pa tu nirita appalatta makkokko, jamaah sekalian. Iya. Iyanatu gunana amatengnge. Iya, engka dua gunana amatengnge. Iya, aja tamitau mate. Nasaba engka dua gunana amatengnge. Nomor siddi, kesempatan sita Puang Allah Ta'ala. Iya, iya Puang isompe Puang Allah Ta'ala, de nulle mite matatta makkokkoe, tapi iya ko mateki, sitaki. Nomor dua, kesempatan irita maneng sininna appalanna amalatta purae ipagau wettunna ko lino. Jadi jamaah sekalian, aja tamaselang, aja tamitau mate. Iya mina to mitau mate, iya ko de'pa gaga isedding amala melo ibawa mangolo Puang Allah Ta'ala. Jadi jamaah sekalian, puasa ini luar biasa. Okko hadis laingnge, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu sab'ina kharifa." Nigi-nigi mappuasa siesso okko lalenna Puang Allah Ta'ala, napabelai Puang Allah Ta'ala tappana pole naraka matu nasaba 70 taung allalengeng. Iya, onro belana pole naraka to mappuasae 70 tahun perjalanan. Iya, siaga kira-kira belana ero ko 70 taung yallalengeng. Iya, padahal siesso ko ahera, "Wa kana yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Iya, siesso ko ahera pada ko 1000 taung ko lino. Siesso mi mappuasa iya karena Allah. Iya. Orang yang puasa karena Allah itu di jalan Allah adalah orang yang puasa karena ikhlas. Iya, ikhlas semata-mata. Iya, jadi jemaah sekalian, tajagai keikhlasatta ko mappuasaki. Iya, untuk Allah semata. Iya. Kemudian selanjutnya, iyaro puasae, iya, nalengngi matu pembelaan okko tau mappuasae wettunna okko lino. Iya, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana iya nariwayatkan pangulutta, iya, Ibnu Amru, iya, radhiyallahu ta'ala anhuma, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani." Baca Kurangnge, iya, iyarega tu makkeda Kurangnge sibawa puasae, dua-duanya bisa memberi syafaat nanti. Itulah syafaat pembelaan. Iya, naiwaiki. Iya, iyarega tu makkeda nawataki. Iya, Kurangngi siba puasae, nawataki matu esso ri munri. Yaqulu siyam, iya, makkedai puasae okko elona Puang Allah Ta'ala, mabbicara matu puasata. Iya, itu puasae pegau'e. Narekko makanja bateta pegau'i, insya Allah magala matu mabbicara. Tapi narekko majai bateta pegau'i, malemma, madodo matu batena mabbicara. Wedding jaji de dialeng kesempatan. Nasaba de namakanja bateta papole, tapi narekko makanja bateta papole, makkedai matu puasae naseng Nabitta ko elona Puang Allah Ta'ala, "Eh Rabbi, mana'tuhu ta'ama wasyahwa." Eh Puang, iya tauwe tunna ko linoe, lau halangiwi manre sibawa minung sibawa lampiaskangi sahwatna, nasaba mappuasai. Fasyaffi'ni fihi. Aleng laloka kesempatan, Puang, untuk mewaiwi. Aleng laloka kesempatan untuk mewaiwi. Iyanaro esso, degaga tau mulle mewaiki. Iyanaro esso makkalari-lariang maneng te salai ambo'na, salai indo'na. Nafsi-nafsi iyaro esso, engka anatta lo mangolo ko idi makkeda, "Endo, iyana biasa anakmu kaminang mupoji, kaminang munennengi, alengnga cedde amalatta, Ndo." Makkeda indotta, "Nak, pada iyawai aleta. Iya lagi de nagenna, aga mewa lekko, Nak?" Iya. Loki mangolo ko anatta iya kaminang ipoji wettunna ko lino. Eh, Nak. Iya, pasileleka cedde amalammu, de nagenna iya amalakku e. Makkeda anatta, iya, taddampengeng, Ndo, namo iya kasi dito nagenna, aga melo walengngi. Tapi jemaah sekalian, engka puasae. Iya, engka puasae makkeda, "Eh, Puang, alengnga kesempatan mewaiwi." Iya, alengnga kesempatan watai, alengnga kesempatan memberikan pembelaan. Iya. Fasyaffi'ni fi, wa yaqulul Qur'an, makkotoro Qurangnge. Iya, engka Qurangnge, engka baca Quratta, makkeda, "Mana'tuhun nauma billail." Eh, Puang, de tu kasi namatinro ko wenni wettunna ko lino, maddoja mangaji. Iya, maddoja mangaji. Fasyaffi'ni fihi, aleng tokka kesempatan, Puang, belai, tolongngi, watai. Iya. Orang tersebut, makkeda Nabitta, qala fayasyfa'ani. Kurangnge, baca Quratta sibawa puasata, itulah nanti yang akan memberikan kita syafaat di hari kemudian. Ya, jadi jemaah sekalian, rogiki ko detu mappuasa. Rogiki ko detu mangaji. Tanranna inennengi aleta, ipakanjaki puasata, ipakanjaki baca Quratta. Iya. Mega tau de nanennengi alena. Iya, teman-teman lebih ke hadir. Mega tau de nanennengi alena. Iya, de napuasa, de nangaji. Iya, degaga irita paddennuanna ko ahera. Iya, degaga irita tau-tauna cedde mo ko ahera. Iya. Napagau sininna meloe napagau. Inilah orang-orang, jemaah yang mulia, yang tidak, apa namanya, yang tidak menyayangi dirinya. Selanjutnya, sini teman-teman lebih ke hadirin. Ada-adana puasae. Engka yaseng ada-ada wajib, engka yaseng adab-adab mustahab. Iya, ada-adana puasae iya waji'e, iyanaritu ipagau'i sininna nawajikengngi Puang Allah Ta'ala ko idi. Pada-padanna sempajang lima wettue. Sininna waji'e, sininna waji'e naparentangngi Puang Allah Ta'ala ko idi, musti ipagau. Mappuasaki, ipagau to sininna pakkasiwiang laingnge. Mappuasaki, massempajang tokki. Mappuasaki, makanja to bateta siolong-olong padatta tau lino. Iyaro aseng adab-adab yang wajib. Termasuk adab-adab yang wajib narekko mappuasaki, ibelaiwi sininna agaga harangnge. Aja nanirita ro agaga majae. Aja naniangkalinga ero agaga, bicara majae. Aja nirita ero agaga majae. Aja nipau ero agaga majae. Jadi adabnya puasa itu melakukan yang wajib, meninggalkan yang haram. Aja kama, degaga perbedaanna ramalatta sibawa tania ramalang. Tapakanjaki memang ni jemaah yang mulia, Ramadanta pada kali ini, karena kita semuanya akan mempertanggungjawabkan amal kita masing-masing. Jemaah sekalian, engka dua tellu passaleng perlu ipakanjaki, narekko meloki ramalang, meki maddamalang yarega ramalang, yarega pura ramalang, dan di mana saja. Nomoro siddi, iyanaritu ipakanjaki hubungangnge sibawa Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Pegei sikkiritta, pegei istighfarta, pegei dotta. Iya, dari yakkatobang okko, makkeda engka pajamang-jamang musti tuli ipagau. Iya, aja tapajewi sukkuru'e, bare tuli tattambai. Iya, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Iya, aja tapajewi massikkiri'e, bare tuli ningerrangi Puang Allah Ta'ala. Aja tapajewi millau doangnge, bare nabali Puang Allah Ta'ala dotta. Aja tapajewi istighfar'e, bare naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Ipakanjaki hubungatta pemeng sibawa Puang Allah Ta'ala, jamaah mulia. Nomor dua, ipakanjaki hubungatta sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipagau'i sininna napparentangi Nabitta, de napaja tu massalawa ko Nabitta, de napaja yaggurui sunna-sunnana Nabitta, to malebbie anrengnge to nasuroi pammase. Nomor tellu, ipakanjaki hubungatta sibawa aleta. Iya, tadennangi aleta, tajagai aleta, tacarinnai aleta. Degaga tau carinnaiki ko tania idi carinnai aleta, jamaah sekalian. Tacarinnai memang ni aleta. Pekko carana carinnai aleta, ipakanjaki pakkasiwiatta, bare salamaki matu. Okko suri munrina Puang Allah Ta'ala, jamaah sekalian. Kemudian, ipakanjaki hubungatta sibawa ridue to pajajiatta. Iya. Ipakanjaki hubungatta sibawa anak-anakta, wija-wijatta, anakta, appota, dan seterusnya. Iya. Ipakanjaki hubungatta sibawa silessureng selletta, sibawa ikhwata, sibawa akhwata. Ipakanjaki hubungatta sibawa bali bolata. Iya, ipakanjaki hubungatta sibawa tau mareppeta. Iya, ipakanjaki hubungatta sibawa gurutta, iya, ulamae, murabbitta. Ipakanjaki hubungatta sibawa tau biasae makkabbu adeceng ko idi. Tau engkae decenna ko idi. Iya, makkega tau, dena tu tappa makko bawa, jamaah sekalian. Iya, dena tu tappa maraja bawa makkoe. Sangadinna engka tau biasa manrasa-rasaiki. Tasappa iyaro tau biasa manrasa-rasaiki, tapakanjaki hubungatta sibawa alena. Iya, perbaiki hubungan dengan sahabat-sahabat kita, perbaiki hubungan kita dengan, iya, yang ada di bawah tanggung jawab kita, anak gurutta, mutarabbitta, iya, orang-orang yang ada di bawah kita. Pakanjaki hubungatta sibawa anak yatingnge, pakanjaki hubungatta sibawa tau peddie, tapakanjakiwi hubungatta sibawa papparentata. Ya, jadi jemaah sekalian, iyana kapangnge, yala ada palisa wettu, ya, insyaallah, selama bulan Ramadan, selama bulan Sa'ban ini, ya, mabbicara-caraki tentang Ramalang, bare sukku atitta, ya, marennuki, ya, melo maddamalang, ya, marioki melo mappuasa, ya, jemaah sekalian, orang yang sering berpuasa Ramadan, tau pada tau tuli mappuasa Ramalangnge, ya, nappai uleng Sa'ban tu tuli talinga memang yolona subuh. Ya, nasaba engkani ro massinge anre subunna. Ya, engkani hawana anre subuh massinge, tuli piseddini tette 4, setengana 4, tette 3, nasaba macawe'ni Ramalang, saba kebiasaanna tau ko Ramalangnge tuli talinga ero wettue. Ya, tuli talinga memang itu tauwe maderri mappuasa yolona Ramalang, jemaah sekalian. Iya, mamagi-magi Puang Allah Ta'ala napalamperi umurutta nidapi maneng Ramalang. Mudah-mudahan sukkui Ramalatta iya taungnge. Kemudian mudah-mudahan natarima maneng Puang Allah Ta'ala sininna pakkasiwiang makanjatta ri lalenna iya uleng Ramalangnge. Mudah-mudahan jemaah sekalian, iya, tuli napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ko ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Iya, mudah-mudahan Ramalatta seperti yang tadi saya bilang, mudah-mudahan Ramalatta iya taungnge, iyana Ramalang kaminang makanja dibanding sibawa Ramalang-Ramalatta mappura laloe. Inilah mungkin yang kami sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narekko engka melo makkutana, silahkan. Itu pakappa nadapi wettu. Iye, kutanani. Iya. Iya, jemaah sekalian, engka pakkutana makanja makkeda, maga ero silessureng selletta matewe yolona Ramalang, padahal purani manniat melo maddamalang, lolongenni appalang niat. Iya. Nalolongenni appalanna niatna, sekalipun de'pa nappuasa, nasaba makkeda Pangulutta Ibnu Abbas, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Ada kalanya niatna siddi to mateppe lebbi makanja daripada ammalakna. Iya. Niat maniaki mappuasa, padahal de' nidapi Ramalang, lolongenni appalang. Iya, de'pa nipagau, nilolongeng appalanna. Iyanaro saba'na, jamaah yang mulia, tuli ijagai niatta, tuli ipegai niatta, bare' mega appalatta. Iya, loki masigi e, tapegai niatta. Meki massempajang lima wettu, meloki makmurkan masjidna Puang Allah Ta'ala, meloki silaturahmi, meloki magguru, meloki iktikaf. Pede mega niatta, pede to mega appalatta lolongeng. Tau tamai masigi enangnge, na de' naberniat iktikaf, de' nalolongeng appalang iktikaf. Tapi iyaro nangnge tamai masigi e, makanja niatna makkeda, "Iya Puang, meloka magguru, meloka iktikaf, meloka silaturahmi, meloka makkutana," lolongengngi appalang sesuai dengan apa yang dia niatkan. Nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Na iyaro ammala'e sesuai sibawa niatna yang bersangkutan. Pada-padaki tudang okkoi, tapi yang membedakan adalah niat kita, ya, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sudah azan? Ya, satu lagi. Iya. Iya. Iya, engka ange jaminan pole Nabitta makkeda, tungke-tungke wenni engka tau pura ibebaskanni pole api narakana Puang Allah Ta'ala. Pura yokini asenna, makkeda iya tauwe de' natama naraka bara'na. Tentu yang dimaksud di situ, jemaah yang mulia, tau mattugengkengnge makkasiwiang. Tau makanja'e pakkasiwianna, tau mattongeng-tongengnge, tau nattongeng-tongengnge ero pakkasiwiangnge, mappuasai, napogau to sininna ero amala-amala makanja'e, mappuasai, mangaji, massikkiri, millau doang, maka ladde nabekeri wettunna, maka ladde najagai lanro alena, nasaba iyako tu mappuasa tu jamaah sekalian, tania wettatta bang mappuasa, matatta mappuasa, docilitta mappuasa, limatta mappuasa, atitta mappuasa, jokkata mappuasa maneng. Bettuangenna degaga ipagau, degaga napagau lanro aleta, sangadinna sininna iye napurioi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nangnge kurang lebih namaksud, setiap malam ada orang yang dibebaskan dari nerakanya Allah Ta'ala. Bettuangenna tau maksimal e makkasiwiang, bukan yang hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Nasaba engka tu dua yakkattai lalenna pakkasiwiatta. Yang pertama, gugur kewajibangnge, pura ipogau gugurni kewajibatta. Yang kedua, natarimai Puang Allah Ta'ala ero pakkasiwiang nangnge pura ipogau. Iyaro maladde dua ilellung. Gugur kewajibatta, puraki massempajang maggeribi nangnge, gugur kewajibangnge. Tapi de' nirisseng makkeda natarima muga ro Puang Allah Ta'ala nangnge sempajang maggeribikku. Ampai yattugengkengi, millau doangnge, mitau'e, sarekkuammengngi ibadah yang kita lakukan itu benar-benar diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun selalu kita ingatkan jemaah yang mulia, aja lalo, jangan sampai ada di antara kita yang mengklaim dirinya sudah soleh. Iya, sekalipun kita semuanya mau soleh, tapi aja nengka tapatu aleta kada tau soleh na, tau kanja na. Iya, tuli irita aleta mega dosata, tuli irita aleta mega kelemahatta, iyaro sabana tuli melo ipakanjaki, tuli melo ipangajai. Iya, tuli melo ipangajai aleta. Tau kaminang mega dosana, iyanaritu tau narasakan alena makkeda de' nengka dosana. Iyanatu tau kaminang mega dosana. Tau kaminang mega dosana, iyanaritu tau de'e namelo istighfar, tau de'e namelo toba, tau de'e namitau. Ya, jadi jamaah sekalian, mari kita perbanyak istighfar, mari kita perbanyak tobat. Maka mana itu ega dosata, Iya, bennengnge mabbau iyaro dosae, de nagaga tau melo sideppe. Bennengnge engka baunna. Nala deceng, napalenynyekengngi Puang Allah Ta'ala baunna, nagangkanna tili melo mopi siruntu, tili melo mopi sita, dan lain sebagainya. Ya, jadi jemaah sekalian, bagus sekali pertanyaan tadi. Makkeda tiap malam ada orang yang dijamin lepas dari neraka. De nirisseng kada niga iyaro. Niga iyaro atanna Puang Allah Ta'ala nangnge makkoro. Iyanaro sabana pada mattongeng-tongengngi bersungguh-sungguh untuk, ya, meraih dan memperoleh amal-amal soleh dan kebaikan-kebaikan yang ada di bulan suci Ramadan. Ya, sekian. Wassallallahu ala nabiyyina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.